I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up my phone last night. Usap mga kawaray, ini nga adlaw nagkadto ka karangyan na malit akan akon mga pambaligya di diha. Munting tindahan, anak na palit, suka, tawyo, tapos mga dilatangan, mga chicheria para may daman ak pandisplay akong tindahan. Kay para mayaon ak padurudos, turutris nga tubo. Kaya ini akon laan naging pambutang, akon naging display usa-usa para maupay kitaon di diha baligya ngan malimpyo kitaon. Kailangan magporsigikit kay makuri ang buhay di diha probinsya. Yaa di akyanaha Samar. Diha akon hometown na San Antonio Berry, Northern Samar. Aga-aga pa nga ni ak nagmatahiton, 5 AM palahan, madaling araw, nagmata na kay nagprepare pa aka akon sarili, ngan hasirit la ak sinakay para makauli ak dayon. Kay pag-abot ko dito, hadyan silak na mamalit, nga namimili pa kung anong manan akong kailangan na tindahan. Asa iton tas pagkatapos, then recho akakatarman, kaya naking palit nga importante. Ngan pag-uli ko, gindisplay ko na nga niyan akon mga baligya, asyain salamat kan mama, kay hiyaan bantay. Pag natabuk ak, hiyaan bantay, hindi tindahan, hindi nga munting tindahan, salamat mama. Asya iton ginubuligyan ak gihapon niya, biskang busy ya dito hada ko nga balay, pero salamat, kay may da ko kabulig. Akon la sisipagan, balang araw kunta, dumako may natindahan, makatubo-tubo manak. Para may naman kami pambugas-bugas ng pansura-sura, kay kami malatakon anak ni mama. Asya lang di diyan akong pangkabuhayan, Ginoo ko pag uli ko di diha Samar. Asya ini ako ning gintindog nga tiro tindahan naguti ay. Asya salamat Diyos ko po ngan adina og kinahiya